seorang anak bernama Utun terbangun dari tidurnya karena mendengar suara-suara aneh dan dia sangat ketakutan. Sebelum kita lanjut ke ceritanya, pencet dulu tombol subscribe dan like-nya guys ya. Dengan penasaran, Utun mencari sumber suara tersebut berasal. Dia mencari ke bawah tempat tidur, ternyata tidak ada apapun. Lalu Utun memeriksa lemari dan juga kamar mandinya, ternyata sama saja, tidak ada apapun di sana. Utun pun memanggil ayah Joni dan ibu Wati, namun tidak ada jawaban. Lalu Utun pergi menuju kamar orang tuanya. Seketika suara itu semakin jelas terdengar. Tanpa basa-basi Utun mendobrak kamar orang tuanya, dan alangkah terkejutnya Utun, ternyata surat tersebut berasal dari ayah Joni dan ibu Wati yang sedang pargoy.